Yo, Onesmus Kimanzi. Nimesimamisha ngoma juu umeandika kitu ya maana. Ũng'ei ũla ũnaĩ Kamba Festival ti mũseo. Next we need Kaewa na Mashimo on stage. One thing, kĩtumi kĩmwe nĩnatumie nĩ suspend Kamba Festival. Nĩ kwĩtha Kamba Festival is a communal thing. Ũndũ tambĩĩe, ĩyathie ilyo ũu. Kĩndũ kya mbee, ĩĩ ya event ya mũndũ. Abed Katue kwoka kũtwonasya kelĩtu kala ũkindaa, nũndũ ũtindie akakwatangĩte, nũndũ ũtindie etĩtwe maikinĩ akanene. That is not a Katue festival. Ala matambũaa Katue na ala matethaw'a mbesa syake, masikini ila syĩ Kenya itethaw'a mbesa sya Katue, syaĩle kwĩkĩa Katue festival. Second, VIP kĩla mũndũ anaĩvĩte the same, 20,000. Kwa nini pala Katue anaĩkalĩte vanekĩtwe syũma na andũ ala angĩ mo mavula na mashambiki ũndũ mwatwĩkie Whistling Moran? It is very bad. In fact,